Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Senapati Tamenglongwui CCC bingli Chief Minister na vāyangsang haira. Kala kaphung district bingli darkar kasā doctor nurse kapangsang khavai DC eina CMO li pangshap mihaira. Tangkhul Coordination Forum on COVID-19 lockdown wui guidelines yaruili chitheimi haira. COVID case kathar 538 samphanglui haira. 17 thisang haira. DA and Health Minister na Churachandpur wui COVID review meeting khuikā haira. Chiwui TDE News ngazin pao maisa eina nganāngarumsa. COVID-19 li saklāk eina ngasung mahungda khalei atam hitharan, Manipur sorkarwui shong eina matailāk kahai phaikar akha kakhui sāda, kaphung district wui health sector li khavāt leida khalei doctor, nurse kala khangatei manpower bing chi Chief Medical Officer eina Deputy Commissioner na ngasanlaga sorkarna retmi kahai rate chiwui athishurda kapangsang paira da Chief Minister Kuiru N Biren Singh na aja kaphung district bingli helicopter eina yaokapāli pangshap chishin haira. Chief Minister na aja helicopter eina Ukhrul, Senapati kala Tamenglong headquarter li yaovāda district bingwui COVID-19 situation kala angarān angayei vāyangsang haira. Chief Minister wui helicopter shongza chili Advisor to CM Health Doctor S Ranjan, Principal Secretary Health Kuiru V Vunlungmang kala Secretary to CM Kuiru N Geoffrey athumla ngayur zat haira. Chief Minister na Imphal wui Kangla li khalei helipad wui eina ngathor pung 10 maikhali helicopter tongkhuilaga Ukhrulli pung 10 maikhali kashung kahaina. Ukhrulwui Mini Secretariat li Chief Minister na thānda meeting akha pamlaga Ukhrul kala Kamjong li mimao hili ngasung khavai state sorkarna khuikahai phaikarbing hi review sāhaira.